Bem-vindo mai UNICEF Café. Molok ita hahú, tema ba ita-nia parenting month ne'e mak Raising Happy, Healthy and Hopeful Children. Katak matan no tulun labarik ka oan sira atu dezenvolve no krese sai labarik sira ne'ebé mak kontente, saudavel no nakonu esperansa. Uluk nanain hakarak atu entrega mós tempu ba Señora Ainhoa, ba UNICEF iha Timor-Leste, atu hato'o liafuan ruma. Halo favór, Señora Ainhoa. Sesaun UNICEF Café ne'e estabelese tiha ona hanesan parte ida husi sesaun fahe informasaun lubuk ida-ne'e hala'o durante fulan Juñu nia laran hodi ajuda inan-aman no kuidadór sira atu hakiak labarik sira iha ambiente ida ne'ebé suporta dezenvolvimentu ida ne'ebé kompletu no armoniozu ba sira-nia potensialidade. UNICEF define parentál nu'udar prosesu promove no apoia dezenvolvimentu no sosializasaun labarik nian. Tuir definisaun ida-ne'e, responsabilidade parentál la'ós ba de'it inan biolójika no aman labarik nian de'it. Maibé, konsidera mós interasaun sosiál suporta oin-oin husi kuidadór sira seluk ne'ebé loron-loron fornese kuidadu no kriasaun ba labarik. Komunidade hotu. Ha'u fiar katak imi hotu sei konkorda ho ha'u katak ema hotu ne'ebé iha knaar parentál la hakarak buat ida ne'ebé menus maibé di'ak liu ba sira-nia oan, sira hakarak sira atu sobrevive, sira hakarak sira bá eskola no moris di'ak, sira hakarak proteje sira husi estragu no abuzu, no sira atu sai saudavel no kontente. Maski nune'e, susar ba labarik sira atu hakiak sira no la'ós labarik hotu atu hetan apoiu ne'ebé sira presiza atu sai kontente, saudavel, ka iha esperansa. Notísia di'ak mak bainhira inan-aman iha informasaun ne'ebé loos, koñesimentu no apoiu, sira sei iha pozisaun ne'ebé di'ak liu atu muda sira-nia oan nia sorte. Servisu hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, UNICEF hala'o servisu ne'ebé luan hodi envolve inan-aman no kuidadór sira no koñesimentu, konsiénsia no komprensaun kona-ba oinsá atu hadi'a prátika parentál no proteje di'ak liután sira-nia oan sira. Programa Grupu Suporta Inan mós sai hanesan intervensaun parentál ida ne'ebé UNICEF suporta hela. Iha munisípiu 13 nia laran, inan-aman no kuidadór sira hetan apoiu hodi fó opsaun di'ak ba sira-nia família kona-ba dieta ne'ebé sei ajuda lori labarik sira ne'ebé saudavel no kontente. Sesaun tein no fó han lidera husi membru Grupu Suporta Inan sira hodi ajuda inan-aman sira atu eskolla ahain di'ak ba sira-nia família sira. Nune'e mós, nu'udar komponente esensiál ba direitu labarik nian, UNICEF servisu hamutuk ho governu hodi suporta inisiasaun sedu ba fó susu, tuirmai fó susu-been eskluzivu ba fulan 6 dahuluk. Atu fó susu ho susesu, inan sira presiza apoiu husi família tomak, hodi ajuda sira halo tuir lisaun ne'ebé nia hetan ona husi sentru saúde. Labarik ida-idak iha Timor-Leste merese hetan oportunidade ne'ebé justu. No ida-ne'e halo bainhira sira-nia inan-aman no kuidadór hetan apoiu husi governu, ajénsia Nasoins Unidas, sosiedade sivíl, organizasaun relijioza, komunidade no kolega sira. Obrigadu wa'in ba Señora Ainhoa. No tuirmai ho respeitu konvida kedas Sua Exelénsia Ministra Saúde, Doutora Odete Maria Freitas Belo, atu halo ninia intervensaun no halo ofisiál abertura ba ita-nia UNICEF Café. Selebrasaun ida ohin kona-ba parental ou fulan ba parente sira-nian ba tinan 2023, ho ninia tópiku espesífiku, atu halo labarik sira kontente, labarik sira ho saúde, no mós labarik sira ho esperansa. Ida-ne'e, ita lee, ita haree katak dehan, liafuan ka fraze ida-ne'e ne'e simples ba ita hotu ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Maibé, la'ós simples atu pratika. Ita-nia forsa ba tau matan, ou ba labarik sira, ida atu bele ho ninia tema ka ho ninia tópiku ne'ebé mak ita haree katak Raising Happy, Healthy and Hopeful Children, ida-ne'e responsabilidade família nian, responsabilidade parente sira-nian, no ba ema sira ne'ebé mak ita husu atu tau matan ba ita-nia oan sira. Nune'e mós iha eskola, profesór sira, sosiedade, no mós nasaun rasik presiza tau matan ba, sai hanesan forsa ka podér tomak atu bele tau matan ba iha, ba labarik sira tuir tópiku ne'ebé mak ita iha. I sira mós sai hanesan, sira iha papél importante, papél sentrál ida ba labarik sira ninia bem-estar no mós ninia dezenvolvimentu. Sira mak fó, sira ne'e mak ida ohin ha'u ko'alia kona-ba família, parente sira, ema sira ne'ebé mak ita husu atu hein labarik sira, eskola, sosiedade no mós ita-nia nasaun. Entaun, sira fó identidade ba labarik, sira fó kariñu ka fó hadomi ba labarik, sira take care ou sira kuidadu labarik sira, no mós sira fó protesaun ba labarik sira, inklui mós adolexente sira. Ida-ne'e la'ós ida-ne'e de'it, maibé ekonomikamente mós ita presiza tau matan, seguransa no mós estabilidade ba labarik sira sein iha kompensasaun ruma. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Ministra, no mós Señora Ainhoa. Iha ohin loron ida-ne'e, iha mós reprezentasaun husi parte governu ninian, Señora Ministra mós iha ne'e, ho diretores balun tan. Komunidade, inan-aman no kuidadores, atu bele tau mós hanoin hamutuk, hodi kria polítika ruma ne'ebé bele tulun inan-aman fó tempu ba oan sira, ne'ebé bele kontribui mós ba labarik sira-nia ksolok no saúde. Atu nune'e labarik sira bele moris iha ksolok, saudavel no nakonu esperansa. Ita sei tama kedas ba pergunta primeiru, ohin ha'u halo de'it introdusaun ba naran, maibé ita seidauk hatene kle'an liu kona-ba profisaun no saida de'it mak hanesan impresaun ka memória furak hanesan inan ka aman no mós oan. Ita bele hahú uluk ho Doutora Virna, halo favór. Ha'u hanesan inan, no mós hanesan médika pediatra. Esperiénsia kona-ba sai hanesan inan, primeiru ha'u kedan husi kabun laran. Bainhira ita komesa sente iha labarik ida ita-nia isin, to'o tempu nia komesa book an, i depois to'o nia moris, komesa la'o bá la'o mai, ita bele haree nia jestu sira. Foufoun ita haree uluk nia oin, hanesan sé, hanesan inan ka hanesan aman. I depois, tuirmai komesa boot uitoan, komesa eskola, ita ajuda sira atu aprende, husi uma laran hanorin buat ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e. Buat ki'ikoan sira ne'ebé hanesan inan-aman tenke hahú hanorin ona antes de sira bá eskola. Respeita ema, tenke ko'alia ho maneira, tenke husu deskulpa, buat ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ita komesa hanorin. Ida-ne'e ha'u enjoy tebetebes vida hanesan inan. Depois, kuandu tama ba sira bá eskola ona, hasoru ema barak, komesa iha kolega balun ke hanesan gosta sira, la gosta sira, ida-ne'e mós ita tenke akompaña sira. Sira-nia matenek, atu dezenvolve matenek di'ak liután, ida-ne'e mós ita tenke akompaña, halo oinsá mak sira bele halo sira-nia traballu da casa ho di'ak, ho tempu, fó halo hanorin sira dixiplina, bainhira mak han, bainhira mak toba, bainhira mak estuda. Buat sira-ne'e hotu halo ita sente hanesan ita sai inan ka aman ne'ebé ke favorese ita-nia oan ninia, ba prepara ita-nia oan ba sira-nia futuru. To'o ikus mai, kuandu ita haree sira komesa boot uitoan, sira tama iha teenager, sira-nia sifat, jeinu, sai mai, ita komesa haree ona. Oh, ida-ne'e ha'u. Oh, ida-ne'e nia aman. Oh, ida hanesan ne'e, ne'e, tanis tenke ne'e, ne'e ha'u-nian. Ida ne'ebá, oh, ida-ne'e nia aman ne'e. Entaun, ita tenke hatene maneira halo oinsá mak ita bele deal ho sira. Kuandu sira komesa mai jeinu sira ne'ebé ke ita haree dehan, afinál, inan ho aman nia jeinu mak tun ba sira. Sin, ne'ebé buat sira-ne'e ne'e ita, ba ha'u rasik ha'u enjoy being mother, ha'u sai inan. Kuandu to'o depois komesa koñese ona hanesan iha kolegas barak, hanesan normál, hanesan joven, komesa matan monu ona ba kolega seluk. Ida-ne'e mós ita presiza guide nafatin sira, hanorin sira. Ita la dehan ba sira labele ida-ne'e, labele ida-ne'e, maibé ita hanorin. Se ó halo ida-ne'e, ó sei hanesan ne'ebá. Se ó halo ida-ne'e, ó sei hanesan ne'ebá. Agora ó fihir ida-ne'ebé. Jadi fó hanoin. Buat sira-ne'e hotu maka halo ita sente hanesan ita sai inan ida ka inan-aman halo oinsá ba ita-nia oan sira. To'o ikus mai, to'o tempu ida fali fali sira komesa revolta ba buat ne'ebé ke dala ruma ita halo ba sira. Ida-ne'e mós iha seni ka iha maneira para atu hatán. Maibé buat ne'ebé ke inan-aman hanorin dezde ki'ikoan tenke halo tuir nafatin. Obrigadu wa'in, doutora Virna. Tuirmai, oinsá ho señora Dinora? Tanba ita rona ona buat lubuk ida mós husi doutora Virna. Hanesan ita-nia profisaun agora, depois mós hanesan inan ida. Bele fahe mós esperiénsia ruma. Hanesan inan, buat ne'ebé mak primeiru ita sente maka ha'u rasik, wainhira sente dehan iha ema ida iha ha'u-nia kanotak, iha ha'u-nia kabun, primeiru ha'u sente la fiar. Tanba sente dehan hanesan buat ida ne'ebé maka sente dehan hanesan kok bisa ya, ema ida iha ema ida ninia kabun laran. Ne'e esperiénsia primeiru hakfodak, wainhira sente dehan iha labarik ida iha ha'u-nia isin. Mas depois mai ho hakfodak ida-ne'e, koko atu interaksi ho nia, wainhira nia sei hahú kedan iha ha'u-nia kabun laran, koko atu ko'alia ho nia. Tanba dala barak ita tenke halo ida-ne'e, atu nune'e ita bele sente labarik ne'e ninia prezensa iha ita ninia isin rasik. Ha'u iha oan na'in-lima, i ha'u-nia oan sira hotu, ha'u iha komitmentu fó susubeen inan ba sira to'o tinan 2. Wainhira depois tinan 2 mak ha'u foin hahú fó susubeen, ema dehan susubeen fórmula. Ohin ita rona ona inan na'in-rua. Agora ita bá fali señór Gaspar, nu'udar asesór prinsipál ba Prezidénsia da Repúblika, maibé mós hanesan aman ida. Nia mai mós ho nia espoza ne'e. Agora ita bá fali pai ka papá ka aman ida. Ok? Halo favór, señór Gaspar. Hanesan ema ho defisiénsia, orgullu tanba Maromak bele fó fiar, bele tau hela ninia anugerah mai ami na'in-rua. Ne'e primeiru. Segundu, kuandu ha'u-nia kaben grávida, viziñu dúvida, família dúvida. Ei, labarik ne'e moris mai keta hanesan imi na'in-rua karik, la haree hotu karik. Terseiru, sira dúvida mós ho ami-nia kuidadu, dehan imi haree halo nu'usá. Karik nia liur boot mai, liur ki'ik mai, imi troka halo nu'usá. Ba ha'u hatán simples ba sira, ha'u dehan se animál de'it bele kuidadu nia oan, tanba saida mak ami ema labele. Ne'e dúvida ema sosiedade nian ba ami. Pensamentu sira hanesan ne'e, ema hanoin dehan ami-nia matan la haree ona, hanoin dehan ami-nia konsiénsia mós la iha, kakutak mós la iha, neon mós la iha, fuan mós la iha. Maibé, iha ha'u-nia prinsípiu dehan, ha'u ema, ha'u rasionál, ha'u la'ós irasionál ne'ebé. Ha'u mós iha tempu, ha'u sei bele hamriik hodi hakat ba oin. Ami iha oan na'in-tolu, feto hotu kedan. Labarik na'in-tolu ne'e haree, matan haree hotu kedan. Ne'ebé ba ami mak ne'e, oan ne'e, ne'e grasa Maromak nian. Ne'e rikusoin ida be tidak tak ternilai. Ne'ebé iha devér, hanesan ami na'in-rua maske la haree, prinsípiu mak ami-nian mak ne'e, saida mak durante ne'e ha'u halo iha sosiedade, hanesan sai ativista ida ba ema ho defisiénsia, hakarak husik hela de'it ba sira mak ne'e. Sira tama sai munisípiu aban-bainrua hanesan joven ida karik, ema bele konta dehan defisiénsia Timor nia moris di'ak ne'e ona apá mak luta. Ne'e de'it mós to'o ona, la presiza. Ami-nia esperansa mak ne'e, ami-nia oan tenke han loron ida dala tolu, sira labele hamlaha, sira tenke bá eskola, i sira mós tenke goza hanesan labarik sira seluk. Sira labele triste. Interesante tebes tanba ita haree katak kompozisaun husi ita-nia panelista iha pai, mãe, loos ka lae, maibé mai mós ho diversidade oioin, esperiénsia ne'ebé mak ohin ita-boot sira rasik rona. Ne'e inan-aman sira. Agora ita bá fali joven, loos ka lae. Aldi hanesan joven sira, ohin rona ona. Oinsá mak inan-aman bele suporta nia oan sira atu asegura katak labarik sira-nia dezenvolvimentu mentál, fízika, espirituál no akadémiku ne'e bele la'o ho di'ak. Entaun, rua. Uluk nana'in ha'u agradese tebes ba ha'u-nia inan-aman, ne'ebé mak sira sempre suporta, sira sempre suporta no fó oportunidade mai ha'u atu bele tuir atividade voluntáriu lubuk ida, mak hanesan iha eskola, iha ajénsia sira, iha embaixada, iha komunidade, no mós iha atividade igreja nian. No iha ne'e, inan-aman nia papél mak atu bele suporta oan sira, suporta oan sira ba atividade pozitivu ida ne'ebé mak oan sira hakarak, hodi oan sira bele prepara sira-nia an di'ak liután, hodi hasoru sira-nia futuru. Inan-aman balun la konsiente katak, ezemplu ki'ik mak hanesan sira tau importánsia liu ba iha parte finanseiru nian. Sin, klaramente ke ami oan sira mós presiza tebes iha parte finanseiru. Maibé iha ne'e sira haluha tiha katak iha inan-aman balun komprende, maibé iha inan-aman balun ne'ebé mak sira sibuk preokupa liu tiha ba sira-nia servisu, entaun sira la iha domin ba oan sira ka. Tanba oan sira mós presiza domin, kariñu ka care husi inan-aman. Obrigadu, Dirce. Dirce esplika buat barak loos kona-ba pai ou mãe nia papél, no oinsá sira-nia resposta ba jovens ne'ebé mak hanesan mai ho ninia ambiente ke diferente, balun hela ho família, balun mós hela ho kuidadores sira. Ita-boot aseita ka lae, maun Júlio, señór Júlio? Liuliu kona-ba esplikasaun husi papél importante husi pai ho mãe ne'ebé mak ohin alin Dirce fó-hatene. Di'ak, ha'u hanoin esplikasaun ne'e la sees husi matadalan programa Hametin Família. Tanba ohin dehan komunikasaun. I komunikasaun ne'e parte pozitivu importante ba inan, aman, oan. Atu nune'e iha sosiedade ne'e oan mós bele foti desizaun ba iha oinsá bele kolabora ho inan-aman kona-ba sira-ninia saúde, sira-nia edukasaun, sira-nia, ita inan-aman nia akompañamentu ba sira wainhira iha sosiedade. Tanba liuhusi programa ida ne'ebé maka Hametin Família ne'e fó ona hanoin ba inan-aman foin-sa'e sira. Ha'u hanesan inan-aman foin-sa'e husi Ermera. I ha'u mai reprezenta inan-aman foin-sa'e sira wainhira programa ne'e estabelese iha ne'ebá. Importante liu maka ita tenke estimula ita-nia oan sira hahú husi inan nia kanotak mai to'o iha adolexente. Ha'u hanesan aman foin-sa'e, ha'u hatene katak seidauk iha formasaun, la iha buat ida hanoin atu dehan katak tenke halo komunikasaun ho parseiru, ho ita-nia kaben, ho ita-nia oan, wainhira. Mas iha formasaun ida-ne'e, hanesan ohin ita-nia alin esplika dehan katak domin ba oan ne'e importante la halimar wainhira iha família ida. I dala ruma ita haree tempu pasadu liu ne'e, buat hanesan esperiénsia pasadu, nunka mais meza ida inan-aman tenke hamutuk. Mas iha formasaun sira hanesan ne'e, motiva fali inan-aman foin-sa'e sira halibur malu ho oan sira hamutuk. Maski iha foho, mas hanesan ho iha sidade. I akompañamentu inan-aman nian iha baze ho programa ida-ne'e, ba ha'u di'ak tebes tanba ha'u-nia oan ne'e kona-ba nutrisaun, konsumu de ai-han ne'ebé maka ita variedade iha ita-nia uma oin, hanesan iha ne'ebá ne'e, dala ruma uluk ami tau fali hahán sira be importante ne'ebé ho nutrisaun di'ak ne'e tenke fornese ba família sira. Mas formasaun ne'e mai ami tau di'ak liu importante ba ami lai, depois família. Ida-ne'e, ho ida-ne'e, ha'u hakiak ikan, ne'e esperiénsia de'it. Ha'u hakiak ikan, entaun ha'u-nia oan maka han uluk. Ha'u-nia oan maka han uluk. Entaun, na realidade, ha'u-nia oan ida naran Vicente, ninia iha kintu anu ba sestu anu, iha juara dua. Entaun, bangga ba família kona-ba programa ida-ne'e. Komunikasaun di'ak ho labarik sira. Oinsá sira-nia nesesidade ba edukasaun, ba saúde. Ita inan-aman ne'e papél importante loos atu bele kolabora ho sira, maski sira-nia idade sei ki'ik, mas ita ho komunikasaun ne'ebé nakloke ba sira. Ita fila fali ba señór Gaspar ninia espoza. Oinsá ho ita-nia hanoin kona-ba realidade iha família? Oinsá ho komunikasaun pai ho mãe na'in-rua ho ita-nia oan feto na'in-tolu? Hanesan inan ho aman, i nafatin iha responsabilidade, iha papél importante no iha komunikasaun ida ne'ebé ke importante tebes ho oan sira. Hanesan ita tenke iha cek sira-nia kondisaun, ita tenke tuir sira, i sira-nia kondisaun, sira han ka lae, i no mós oinsá sira bá eskola, oinsá sira bá iha ne'ebá, sira aprende ho di'ak ka lae, oinsá sira-nia adaptasaun entre sira ho profesora, i oinsá sira-ninia aprendizajen iha eskola ne'e prosesu la'o halo oinsá, I no mós i liuliu iha wainhira atu halo komunikasaun di'ak liu ho sira mak iha tempu kalan tanba dala barak ke kalan mak ami sempre hamutuk ho ami-nia oan sira iha uma. Entaun, liafuan importante tebetebes husi inan-aman maka tenke tau nafatin atensaun másimu ba sira. No ita-nia liña koordenasaun ho sira ne'e mak buat ne'ebé ke importante loos. Tanba ita hatene katak nu'udar oan, sira mós presiza domin ne'ebé ke boot tebetebes, no sira mós presiza domin ne'ebé ke sira sente katak la iha limita ba sira. Ita nu'udar inan-aman, ita koko halo nu'usá para ita bele fó responde ne'ebé mak pozitivu nafatin ba sira, para oinsá atu bele motiva liután sira, atu bele hasa'e sira-ninia koñesimentu i sira-ninia abilidade, no mós oinsá atu bele dezenvolve liután sira-ninia kakutak. Obrigadu, mana Florbela. Resposta husi señór Gaspar ninian. Tuirmai sei iha vídeo ki'ik ida ne'ebé mak ita sei asiste hamutuk, ke esplika mai ita hotu-hotu kona-ba dezenvolvimentu kakutak labarik ninian. Mai ita asiste hamutuk. Hello there. Hi. I am Dr. Ha'u Dr. Pia Rebelo Brito, sientista iha UNICEF. Ami-nia servisu maka ajuda bebé dezenvolve sira-nia kakutak. No, ha'u Grover, ita-boot nia belun ne'ebé bonitu no adoravel. No Grover sei ajuda ha'u atu esplika oinsá mak ita asegura bebé sira boot ho matenek liután, forsa liután no laran-di'ak liután. Tanba ida-ne'e mak sira halo iha Sesame Street loroloron. Ha'u hanoin ita sei ko'alia kona-ba ai-horis oan ne'e. Haree ne'e furak ida hanesan. Nia furak loos, nia furak loos. Nia moris saudavel loos, Grover. Ó kuidadu nia, loos karik? Oh, loos. Maibé molok ita hahú, ha'u iha pergunta importante ida ba ó. Saida mak ne'e? Ó hatene ka lae, iha ema nia moris tomak, husi bebé to'o sai ema adultu? Ida-ne'e mak faze moris ne'ebé importante liu? Doutora Pia, ha'u hatene faze ne'ebé mak importante liu. Iha moris. Ne'e mak. Ha'u sei ajuda ó. Faze moris ne'ebé importante liu mak tinan balun bainhira ita sei ki'ikoan. Iha tempu ida-ne'e mak kakutak dezenvolve lalais loos. Lalais liu fali iha tempu seluk iha ita-nia moris. Kakutak halo ligasaun foun kuaze 1000 kada segundu ida. Tuir faktu, balu fiar katak liu pursentu 80 husi kakutak forma bainhira labarik kompleta ona tinan 3. Ó dehan katak ha'u-nia kakutak ki'ik halo hotu ida-ne'e, molok ha'u halo tinan 3, afinál ha'u matenek liu fali ida ha'u hatene. Ó loos duni. Maibé, kakutak só bele dezenvolve ho di'ak bainhira ita han hahán ne'ebé nakonu ho nutrisaun, halimar barak, hetan domin barak no seguransa. Ida-ne'e mak han, halimar no domin. Loos, ida-ne'e fasil, Doutora Pia, ha'u han, halimar, no hadomi loroloron ho ha'u-nia kolega sira iha Sesame Street. Tanba ne'e mak ó ajuda ona ha'u, labarik nia kakutak ladún iha diferensa ho ai-horis oan ne'e. Hein lai, ne'e signifika saida? Sira rua ne'e presiza ita fó han. Ó hatene ka lae, liu metade husi kada hahán mak ita han ne'e, barak mak atu dezenvolve bebé nia kakutak. Enerjia hotu husi hahán provoka ligasaun iha kakutak laran. Hanesan mós ai-horis oan ne'ebé presiza bee barak, Pia foti jeradór no nia rega ai-horis oan, oh, iha bee? Loos, no rai no moris loro-matan nune'e, nia bele moris boot no forsa. Loos duni, se ai-horis oan ne'e la hetan bee no loron-matan, nia sei la moris. Tuirmai mak halimar. Ko'alia, kanta, hakuak, halimar ho labarik sira, la'ós halo kontente de'it. Maibé, sira-ne'e mós importante hodi provoka ligasaun iha labarik nia kakutak. Oh, ha'u hatene oinsá atu halimar, tek, ó mak ne'e. Ikusliu, bebé sira presiza domin. Domin barak mak no seguru. No ambiente ne'ebé kontente hodi dezenvolve ho di'ak. Oh ya, domin. Ha'u sei tau ó iha ha'u-nia janela, nune'e ó bele hetan loro-matan, no bele sente kontente no seguru. No bele mós haree dalan Sesame Street. Nune'e, iha liafuan seluk, bebé dezenvolve husi saida mak akontese loroloron. Ita labele fó valór ba hahán ne'ebé nakonu ho nutrisaun, tempu halimar no domin ne'ebé barak hadomi bebé sira. Ne'e mak buat hirak sira presiza ba saúde di'ak no forte. Hanesan mós ho ai-horis-oan furak ne'ebé iha loron ruma sei moris no boot, no sai ai-funan furak ida. No bainhira ita kuidadu kada ai-funan ho didi'ak, Grover, ita-nia jardín sei sai furak loos. Nune'e, favór hamutuk ho Sesame Street no UNICEF, halo labarik nia momentu inísiu importante hodi nia hahú moris ho di'ak loos. Di'ak loos, afinál, ó merese duni. Di'ak, ita hotu basa liman. Maski vídeo ne'ebé hato'o husi, ne'e uza Sesame Street, maibé nia mensajen furak tebetebes liu ba inan-aman sira. Ba kresimentu husi labarik. Ita fila fali ba doutora Virna. Oinsá mak impaktu husi inan-aman ka kuidadór sira ninian ka parenting ne'e, nia impaktu ba labarik sira-nia saúde no dezenvolvimentu, kresimentu ne'e, oinsá? Karik bele esplika uitoan husi parte médiku nian, halo favór. Primeiru 1000 dias iha labarik ida ninia vida ne'e, ne'e importante tebetebes. Agora, 1000 dias ne'e, se ita konta, komesa husi konsepsaun iha inan nia kabun laran, hamutuk hotu fulan 9, ita kali 30 dias, i depois mais tan to'o tinan 2. Hahú husi moris to'o tinan 2, ne'e hamutuk hotu 1000 dias. Entaun, ida-ne'e ita fahe ba faze tolu. Fahe, faze ida inan isin-rua, ka pregnancy, depois faze ne'ebá iha trimestre 1, primeiru trimestre, segundu trimestre, terseiru trimestre, i depois tama ba kuandu labarik moris iha infánsia, 0 até 6 meses, i depois tama ba iha faze ida toddlerhood, ne'e iha 6 meses to'o tinan 2. Entaun, bainhira iha inan nia kabun laran, iha primeiru trimestre ne'e, iha fulan 3 primeiru, ida-ne'e importante, importante liu hotu, tanba saida, kuandu konsepsaun akontese primeira vez, iha ne'ebá, iha fulan 3 nia laran ne'e, komesa ona ita-nia órgaun penting, órgaun importante, kakutak, fuan, rins, buat sira-ne'e hotu komesa dezenvolve iha ne'ebá. Se la toma kuidadu iha trimestre primeiru, entaun buat sira hanesan cacat sira-ne'e sei bele akontese iha ne'ebá. Tanba ne'e maka iha primeiru trimestre ne'e, kuandu bá konsulta karik ho doutór sira, doutór sira sempre fó ai-moruk, vitamina naran folic acid. Folic acid ne'e para atu prevene ita bolu dehan neural tube defect, ou spina bifida. Jadi kakutak ne'e la taka an, balun moris mai anensefali, la iha ulun, buat sira-ne'e hotu akontese iha primeiru trimestre, kuandu sei iha inan nia kabun laran. Labarik feto barak kuandu sira pregnant, entaun sira muta. Ida-ne'e normál. Buat ida muta, laran-sa'e, ne'e normál. Maibé halo nu'usá mak sira bele ultrapasa tempu ida-ne'e ho di'ak. Ha'u sempre, ami iha baixa pasiente sira ho hyperemesis gravidarum, ka muta kuandu iha bebé iha kabun laran. Entaun ha'u sempre akonsella sira, dehan se imi hakarak imi-nia oan matenek, imi tenke han. I la'ós fihir-fihir, tenke han, han di'ak. Han ne'ebé ke hahán proteína, han hahán ne'ebé ke vitamina, han hahán nutritivu, para imi-nia oan bele dezenvolve di'ak, kakutak bele dezenvolve di'ak, fuan, aten, buat hotu-hotu, órgaun penting sira-ne'e bele di'ak, i labele iha cacat kuandu sira moris mai. Ne'e semestre pertama, trimestre pertama. Segundu trimestre, ne'e ita-nia órgaun importante sira-ne'e komesa dezenvolve. Hanesan kakutak forma ona, entaun komesa dezenvolve. Hanesan ohin iha ne'ebá hatete dehan, nia komesa sel sira-ne'e komesa moris. Iha 1 segundu de'it bele iha 1000. Jadi koneksaun ne'e bele to'o iha ne'ebá. Aí depois ita-nia fuan mós komesa dezenvolve, nia atu tomak ka la tomak, nia iha kuak ka la iha kuak, hanesan kuandu bebé balun moris mai iha congenital heart defect, iha kuak iha fuan, e depois moris mai azúl. Buat sira-ne'e hotu iha trimestre kedua ne'e, kuandu la toma, la kuidadu didi'ak bele akontese. Terseiru trimestre ne'e hanesan aumenta de'it ona, aumenta boot, aumenta bokur, ruin forte tan, hanesan ne'e to'o hein de'it ona tempu ne'ebé ke sira moris. Tama iha faze ida infánsia nian, infancy, ida-ne'e 0 to'o 6 meses. UNICEF ho WHO rekomenda ita atu halo exclusive breastfeeding. La fó buat seluk além de susubeen inan nian de'it durante 6 meses. Tanba saida maka ema barak husu, doutora, tanba saida mak ami labele fó bee ba ami-nia oan 0 to'o 6 meses? Tanba iha inan nia susubeen ne'e, bee to'o para atu kompleta nia presiza bee ne'e hira. Mezmu, entaun, kuandu nia han hemu vitaminas, nia han hahán ne'ebé ke iha DHA, entaun ba nia oan mós nia susubeen ne'e ho kualidade di'ak. Iha faze terseiru, ita bolu dehan faze toddlerhood. Iha tempu ne'e, komesa fulan 6 to'o tinan 2, mak ita komesa fó han. Komesa fó han. Weaning. Jadi, husi susubeen ba komesa fó ai-han. Ai-han mós tenke hahán ne'ebé nutritivu. Mas ita tenke hatene dehan la'ós labarik hotu-hotu sira ninia intestinus ne'e prontu atu simu hahán ne'ebé ke ita fó. Depende ba hanesan ha'u dehan ne'e, preparasaun husi kabun-laran ne'e. Kuandu husi kabun-laran mak prepara didi'ak, sira-nia dezenvolvimentu fíziku, dezenvolvimentu be kognitivu, sira-nia imunidade, i depois sira-nia dezenvolvimentu, sira-nia te-oan sira-ne'e prontu ka lae para kuandu sira moris mai, sira bele simu hahán ruma. Bebé ida mak moris mai, la dezenvolve di'ak iha kabun-laran, mai simu kedan ho fórmula, ne'e problema barak sei mosu. Barak mai komesa tee been, tee raan, la susu inan tan, agora inan la hatene, agora atu fó saida bá. Susubeen mós la simu ona, inan susubeen mós la iha, entaun agora fó saida. Entaun, iha alternativu balun ke ne'ebé ita bele fó para hodi ajuda bebé ne'e. Ida-ne'e klaru tebetebes i obrigadu mós ba esplikasaun, hein katak ita hotu-hotu bele, oportunidade mós ba señora Dinora. Oinsá ho ita-boot ninia hanoin kona-ba edukasaun, tanba ita ko'alia ona kresimentu labarik ninian. Mai ami, família, ha'u ho ha'u-nia kaben, edukasaun importante loos ba sira. Husi kedan iha sira idade sa'e mai, sei ki'ikoan sa'e mai. Ami fasilita buat hotu ba sira, atu sira bele komesa aprende iha uma antes sira bá eskola. Iha parte edukasaun, ami nunka obriga ami-nia hanoin ba sira. Nunka obriga dehan sira tenke bá eskola iha ida-ne'e, sira tenke bá eskola iha ne'ebá. Ami sempre fó pilihan ba sira, atu sira deside. Ami lakohi halo sira atu sira tuir de'it ami-nia hakarak, maibé buat ne'ebé maka sira halo ne'e la kontente ba sira-nia an. Di'ak, obrigadu barak ba señora Dinora. Maibé ohin ita ko'alia ona kona-ba inan-aman iha Timor. Iha ne'e mós iha reprezentasaun ida husi señora Taipua, ne'ebé mak servisu mós iha UNICEF. Hanesan mós mãe ida ne'ebé mai husi rai-liur. Ita hakarak rona mós esperiénsia hanesan inan ida, além de servisu mós iha UNICEF. Señora Taipua bele fahe mós esperiénsia ruma kona-ba diferensa no similaridade entre sai hanesan inan iha rai, iha Timor. Halo favór, señora Taipua. As a mother from another country residing in Timor-Leste, I see a lot of similarities in terms of what parenting means. Just to contextualize, I am from Zimbabwe, which is a country in Africa, in the southern part of Africa. One of the similarities that I have noticed since I came here is that parenting is guided by the community in which we reside. In our country, the principle that we go by is that it takes a village to raise a child. So each of us have a vested interest in how a baby grows within our community. We all contribute to giving that baby love. We all contribute to playing with the child when the need arises. And we also contribute to what the baby eats. So in our communal settings, we know that when a family is without food, each of the family members within the village will also contribute to the nutrition of the family which is in need. So that communal element is very important, and it is what has really helped to raise a lot of our children. Thank you very much, Madam Taipua. Hakarak husu ita-boot sira-nia opiniaun. Ita-boot sira fahe mós ita-boot sira-nia hanoin ruma, além de ohin ita rona husi ita-nia panelista sira. Saida de'it mak ita-boot sira sente, além de hanesan inan-aman, ou bele mós hanesan kuidadór? Nu'udar maun ida iha responsabilidade oinsá atu levanta, ne'e kazu ne'e. Maibé ne'e maske ne'e família la aseita, maibé desizaun ne'ebé ke maun foti, hakarak ba justisa ne'ebé maka di'ak. Difikuldade mai ha'u ne'e, depois de ita levanta asaun sira hanesan ne'e, ne'e husi suspeitu ne'e rasik, ne'e foti asaun, halo mai fali mai iha ema ne'ebé ke levanta ne'e kazu ne'e rasik. Ida-ne'e mak dezafiu ne'ebé ke ha'u hasoru. Obrigadu. Karik ita-boot sira bele fahe tan tangan seluk tan. Be halo favór. Sin, sin, mana halo favór. Sai inan-aman la fasil loos, no mós la susar loos. Tanba ha'u aseita loos ho doutora Virna ho tan mana Genera katak importante liu maka dezenvolvimentu durante labarik nia be kabun-laran ne'e. Tanba labarik atu sai oinsá ne'e, fila fali ba inan-aman oinsá nia maneira atu eduka, nia maneira atu gia, no maneira atu tau matan ne'e. Ne'ebé atu dehan katak la'ós sala labarik nian bainhira nia la sai ema di'ak ka nia sai ema aat, ne'e sala inan-aman nian tanba inan-aman la fó tempu atu eduka. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu. Di'ak, obrigadu barak. Sin, halo favór, maun Kou. Hanesan pai ida, no mós hanesan maun ida ne'ebé mak tau matan ba alin sira iha ha'u-nia uma. Alin sira dala ruma iha Suai, hela ho pai mãe, mai iha ne'e hela ho ha'u. Entaun, sira iha ne'ebá livre, ne'e? Mas iha ne'e, ha'u sempre hatete iha livre, maibé ita mós haree ita-nia objetivu, ne'e? Tanba ita iha Dili, ita mai estuda, no mós ita-nia objetivu ikus atu alkansa ita-nia mehi, ita, depois ita servisu, ne'e? Ha'u hahú, ha'u-nia inan rasik mate, ha'u hela ho avó sira. Iha ne'ebá pai hola feto segundu, ha'u la hela ho pai ho mãe, ha'u hela ho avó sira. Iha dezafiu lubuk ida mak ita hasoru, em primeiru iha oportunidade. La'ós katak sira limita ita, maibé sira asume responsabilidade ida katak ha'u-nia inan-aman tau konfiansa sira hela ho avó, entaun sira tau barreira sira-ne'e dala ruma strict liu fali. Entaun ita la, oportunidade sira hanesan ohin ha'u aseita ho alin Dirce mensiona. La'ós dehan sira la aseita ita atu nansera, maibé sira sente, oh, sira buat ruma, sira-nia inan-aman hirus ita. Sempre uza liafuan hanesan ne'e. Entaun ne'e, dengan tidak sadar, maibé ne'e limita ona ita. Mezmu ke sira-nia hanoin ne'e di'ak, ta'uk ita akontese ida-ne'e sira baruk hatán ba ita-nia inan-aman tanba sá imi la responsavel. Ha'u lakohi fó saran dehan ha'u-nia avó sira haree ha'u la di'ak, maibé tanba sira mós kaer buat ida ohin ne'e. Se labarik ne'e buat ruma, sira sempre hanoin ida-ne'e, entaun ita limitasaun, ne'e oportunidade. Segundu, maka dala ruma ita iha keinginan ida loloos husi ita-nia fuan ne'e ne'e, ita la konsege espresa sai. Tanba ita la hetan, ita la iha ema ruma ne'ebé mak ita konfia katak nia bele rona ita-nia espresaun sira. Entaun, buat barak husi ita-nia an ke ita hakarak, ita subar mak barak. Ita rasik kada vez la onesta ba ita-nia an, entaun, ya, ida-ne'e mós dezafiu. Ha'u hanoin iha dezafiu barak, ida-ne'e mak top ha'u bele. Ita tama ona ba iha mensajen ikus. Entaun, ita fó fila fali ba panelista sira. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba iha alin ki'ikoan no mós ba iha adolexente sira mak ita-boot sira, se kuandu inan-aman sira tau fiar ona mai ita, ita tenke, se kuandu sira tau fiar mai ita, ita tenke hatudu buat ne'ebé mak pozitivu ba sira. Tanba ita nu'udar oan, sira nu'udar inan-aman, se kuandu ita halo sala, la'ós dehan sira atu la fiar ona ita, la iha. Maibé pursentu ida sira atu fiar ita ne'e mak menus. La'ós 100% sira fiar ita, maibé pursentu ida sira atu fiar ita ne'e mak menus. Entaun, iha ne'e atu husu ba adolexente sira katak fiar ne'ebé mak inan-aman tau ona mai ita, ita tenke kuida loos ida-ne'e. No mós ba inan-aman, no mós ba inan-aman karik, sin, ba ema kuidadór sira, karik ami oan sira karik hakarak atu tuir atividade ruma ne'ebé mak pozitivu, atu ajuda ami bele prepara ami-nia an di'ak liután ba iha futuru. Favór ida keta halo ida-ne'e sai, keta halo fali barreira ruma ne'ebé mak halo ami atu limite ami-nia an atu bele tuir atividade sira ida-ne'e. No ikus liu ha'u atu taka mak ha'u atu foti mensajen barak husi Madre Teresa Calcutta nia mensajen barak ida ne'ebé mak nia dehan katak wainhira ita fokus ba ema ida nia sala ka ema ida nia negativu de'it, ita sei la iha tempu atu hadomi ema ne'e. Entaun, nu'udar inan-aman, nu'udar oan, ita labele haree ba parte negativu de'it. Ita koko atu haree mós ba iha parte pozitivu, atu nune'e ita bele hadomi malu. Hanesan inan-aman tenke kuida oan sira, tau importánsia ba oan sira, iha komunikasaun, iha sosiál, iha ekonomia, no mós iha intelektuál, no seluk tan. Atu nune'e oan sira bele sai ema ne'ebé di'ak, matenek, hodi serbí ita-nia rain, liuliu iha mundu ida-ne'e. Hanesan inan-aman, no mós oan, ita tau importante maka edukasaun ne'ebé mak hahú husi uma laran, ita dehan hanesan edukasaun informál, ida-ne'e mak ita tenke aplika kedas husi ita-nia uma laran, husi inan, husi aman mós ba oan, hafoin mak sai ba liur. Mensajen husi ha'u mak ne'e, oan sira ne'e tenke tau prioridade ba sira tanba sira mak ita-nia rikusoin ne'ebé mak labele konta ho buat hotu-hotu. Ita hakarak sira moris di'ak, ita hakarak sira kontente, ita hakarak sira susesu. Ida ne'ebé mak devér inan-aman nian. I ba ha'u atu hatete tan mós, ema ne'ebé maka hela ho ita ne'e la'ós atu sai atan ba ita. Ita tenke fó oportunidade ba sira atu sira bele aprende no livre hodi espresa sira-nia hanoin. Mai ha'u buat rua de'it, komunikasaun no edukasaun. Ida-ne'e sai hanesan xave ba família ida, ba oan ida nia susesu. Tanba ne'e maka importante loos atu iha komunikasaun diária loron-loron ho labarik sira, ho ita-nia oan sira, no mós ho karik iha família balun ne'ebé mak hela ho ita. Liuliu ba foin-sa'e sira ne'ebé ke prepara an atu forma família. Se imi hakarak imi-nia oan aban-bainrua sai adultu ida ne'ebé matenek, saudavel, prestavel, i iha valór iha família, iha valór iha sosiedade, iha valór iha nasaun, tenke prepara hahú kedan husi primeiru dia de konsepsaun iha inan nia kabun laran. To mothers, to fathers, and to everyone who's playing a parenting role, your contribution to the growth, to the survival, and to the well-being of children is well recognized and it's appreciated. Parenting is a very important role. It's a role which is contributing to who we are as a country. And so it's important for any parent that is out there to continuously find channels and find ways of getting more information about how they can contribute to the well-being of a child through their parenting role. So on that note, we also appreciate any structures, any channels that are out there that are giving parents the right information about how to contribute to the happiness, to the good health, and to the hopeful nature of their children. Thank you all very much. Oh, ikus liu, señora ministra. Iha mensajen ruma i ikus mós bele taka hela ita-nia UNICEF Café ida-ne'e, halo favór. Ami entrega tempu ba Sua Exelénsia. Di'ak, obrigada barak, Bepi. Uknai ha'u-nia respeitu ba panel, ida tan respeitu ba panelista sira, ba partisipante sira hotu iha dadeer kmanek ida-ne'e. Prontu, ita rona hamutuk esperiénsia sira fahe husi inan-aman, husi inan-aman ne'ebé mak, prontu, maluk ne'ebé mak defisiente, nia mós bele partilla ninia esperiénsia sira, oinsá sai hanesan ema ne'ebé mak kuidadu labarik sira iha ita-nia uma laran, no mós joven sira, prontu, iha mós ita-nia maluk balu ne'ebé mak husi rai-liur, partilla mós ninia esperiénsia. Prontu, ita iha oportunidade di'ak atu partilla ita-nia esperiénsia sira-ne'e ho ema ne'ebé mak iha responsabilidade atu tau matan ba oan sira. Ha'u hanoin ba futuru dala ruma ita presiza atu bolu mós ema husi diferentes grupus importante tebetebes. Ha'u alista hela ne'e, ha'u dehan ita haree took oinsá ho ita-nia família sira ne'ebé mak vulneravel, ema ne'ebé mak vulneravel. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak analfabetu, la iha oportunidade atu ba eskola, oinsá sira trata sira-nia, hanesan kuidadór uma laran sira, oinsá mak sira trata sira-nia labarik sira ne'ebé mak hela ho sira. Ema sira ne'ebé mak divórsiu. Kuandu divórsiu, ita hanoin kona-ba single parent ka. Agora single parent bele divórsiu, bele mós tanba iha família ida, entre ida mate ou ida hela. Ou bele mós mai husi dala ruma, ne'e akontese liu ba feto sira, ba inan-aman iha tiha oan, depois ema lakohi hatete dehan ida-ne'e imi-nia oan. Entaun, prontu, husi single parents mai husi tolu. Ida mate, ida husi ema lakohi responsabiliza, no sira fali, tanba divórsiu. Depois oinsá ita haree kona-ba ema sira ne'ebé mak la iha hela fatin, homeless sira. Se sira ho sira-nia oan kan oinsá, saida, sé mak atu tau matan ba ida-ne'e. Será que solidariedade sosiál ninia papél ba ida-ne'e? Iha parte seluk, ba labarik sira ne'ebé mak, prontu, ida-ne'e ohin hanesan, ne'e tama iha single parent nian. No mós analfabetu la eskola. Iha mós asuntu balu ne'ebé mak dala ruma ita ko'alia kona-ba iha eskola. Por ezemplu, iha eskola dala ruma ita-nia oan, ita eduka ita-nia oan sira, hanesan ohin partisipante sira, panelista sira hato'o mai ona, maibé dala ruma ba eskola ho kolega sira la'o di'ak, maibé dala ruma ho fali edukadór sira. Ne'ebé mak liuliu, ida-ne'e ha'u rona, ha'u tenke panelista sei haree took ida-ne'e. Dala ruma labarik sira atu aprezenta sira-nia teze. Entaun, mestre sira husu para atu bele bá han hamutuk ho sira, bá, ita la hatene tan. Ida-ne'e ha'u hanesan ko'alia han hamutuk de'it, maibé depois de ida-ne'e saida. Entaun, labarik sira sei iha ita-nia sorin. Entaun, ida-ne'e, oinsá sira-nia, e se sira ta'uk tan, la fó hatene, entaun, ne'e sai vulneravel liután iha uma laran, ba uma mós sira ta'uk, ba iha eskola mós sira ta'uk, haree sira-nia kolega mós sira ta'uk. E, prontu, oinsá, prontu, ida-ne'e ha'u rejista hela ida-ne'e kona-ba grupu seluk ne'ebé mak la iha oportunidade atu bele partilla sira-nia esperiénsia sira i oinsá mak ita bele ajuda sira para atu bele sira mós iha kbiit atu bele tau matan ba sira-nia família ou labarik sira ne'ebé mak hela ho sira. Agradese tebes ba Bepi ho panelista sira, no mós partisipante sira hotu, ba dadeer kmanek ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak ba exelénsia no señór sira, obrigadu wa'in ba ita hotu nia partisipasaun iha UNICEF Café ba fulan ida-ne'e nian. Dala ida tan hein katak informasaun sira ne'ebé fahe husi panelista sira bele benefísiu boot ba ita hotu ne'ebé mak iha ne'e. No ita-boot sira ne'ebé mak sei asiste vídeo ida-ne'e. Loron di'ak ba ita hotu, ita hasoru fali malu iha okaziaun seluk, ha'u Bepi, obrigadu barak i adeus.